Кун пекки халиччен пулман. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут спортӑн пилӗк тӗсне пӗрлештерекен лазер-ран енӗпе ӑмӑртусем иртрӗҫ. Пуринчен хӑвӑрт ишме, ҫил хӑвӑртлӑхӗпе чупма, лазер пӑшалтан тӗл пеме, юланутпа вирхӗнме, ҫавӑн пекех фехтовани ӑсталӑхне кӑтартма пурте пултараймаҫҫӗ. Кунта пуҫтарӑннисем вара пур енӗпе те маҫтӑр. Ҫак кунсенче пӗрремӗш хут иртнӗ спортӑн пилӗк тӗсне пӗрлештерекен ӑмӑртусене республикӑри чи пултаруллӑ та хастар 50 ытла ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Спортсменсем сахалрах пулсан та, но тӗллевсем пирӗн питӗ пысӑк. Мӗншӗн тесен ҫак спорт енӗсемне аталантарма пирӗн спорт сооруженийӗсем пур. Ҫакна кура Раҫҫей спорт федерацийӗ пирӗн ҫак Чӑваш Республикинче ҫак спорт енне аталантарма сӗнрӗ пире. Малалли тӗллевсем пирӗн пӗрремӗш тӗллев вӑл спорт школӑра пирӗн ҫак отделени уҫасси. Лазер-ран спорт тӗсӗ Чӑваш Енре вӑй илсе ҫеҫ пырать, чылайӑшӗ ун пирки илтмен те. Пирӗн ҫӗршыва вӑл 2 ҫул каялла килнӗ, апла пулин те ӑмӑртусем питӗ хӗрӳ иртрӗҫ. Хальхинче Шупашкарти 40-мӗш шкулта вӗренекен Елена Мироновӑна ҫитекенни пулмарӗ. Вӑл ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗ. Яшсене илес пулсан Шупашкарти 7-мӗш шкулти Даниил Петров пьедесталӑн пӗрремӗш картлашки ҫине хӑпарчӗ. Спортӑн пилӗк тӗсне пӗрлештерекен лазер-ран енӗпе ҫитес ӑмӑртусене Шупашкар хула кунӗ тӗлне ҫурла уйӑхӗнче ирттерме палӑртнӑ.